Перудың Пуна қаласында коррида ойыны трагедияға айнала жаздады. Өкпесі келтірілген бөгіз барьерден секіріп кетіп, халық отырған мінберге шығып кеткен. Салдарынан 4 адам зардап шекті. Дегенмен жануардың ызалануына жиналған көрермендердің өздері кінәлі. Олар ұзақ уақыт бойы бұқаға құты, шөлмектермен сыра шашып, өзге де заттарды лақтырған. Ал жергілікті билік ойын кезінде неліктен барлық қауіпсіздік ережелерінің сақталмағанын анықтап жатыр.